Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ nɛy ti naath cä luny jɔw. Nɛy rɛ yɛn diaal ni diaal tɔ̱ ci bɛ rɛy tɔ̱ nyuɔrɛ kɛ mal. Go̱rɛ bä bɛ raar ɛmääth tɛ tɔ̱ go̱rɛ bä nyɔk kɛ nɔŋ yɛ. Cuarɛ ŋɔaŋ ba la lar a riet ɛmɔ ko dɔ̱ŋ dee ran ɛ guiy ɣöö ɛ nhɔk ruac. Mɛ tɔ̱ kɔn thi̱n ɛ jɛn ɛ la̱t kä ɛ jɛn ɛ lia̱a̱ kä kɔn mɛ luɔ̱n ɣöö mi ci raan tekɛ time kä kɔn i̱ ti kɔn tekɛ media ci nɛ ka̱n a la la̱t ci nɛ lät kɔ̱kiɛn ci nɛ kɛ päl kɛ kui̱dɛ. So kɛ kui̱ kä mi ci kɔn a jiɔ yɛ cuarɛ ŋɔaŋ kɛ mi lät kɔn ɛ wanɛ thi̱n kɔn diaal ciɛ luaŋä kɔ bia cia kɛ nɛ kɔn kɔ bi nɛ kɔn tekɛ li̱eŋ. Ɣän ruac nan a bek kɛ ŋä raar ba raar kɛ fundraising nan a tekɛ kɔn a ɣöö tekɛ nɛy ti bä ciöl yɛ. Kɛ ɣöö ce̱tkɛ mi lar a jɛ yɛ gɔaa ɣöö ti kɔn a la̱t kɛ kɛ ti tëk. Gɔaa kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Mi cɛ la tɛkɛ mi ci ben kä kɔk kɔn i̱ ti kɔn te lätdɛ mɛ ba ciöl yɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä bi gaat kɔn te piny. Ba galam ni kiɛn ba kä ka̱n kɛn. Kɛ ɣöö kɛn ba nɛɛkiɛn kɔn cuŋä kä kɛɛl nänä. Ba ŋa̱c yɛ kɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn nuɔ̱ɔ̱ri cuŋä kɛɛl kɛ kɛn. Kɛ kui̱ kä mi ci kɔn bä ba raar ɛ täämɛ kɛ ɣöö bä nɛy tin kɔn ɛ ci ben kä ɣä. Bä kɛ bɛ ciöl yɛ. Min dɔ̱ŋdiɛn ɛ duŋ gatdan mi ca post ɛ Naath Broadcasting. Gatdä mɔ tɛkɛ ruac mi ca lat thi̱n. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ page in cɔal kɛ Naath Broadcasting. Mi cɛ lat ala ɣöö jɛ wä nanɛ cɛ kuɛn ciɛ jɛn gua̱a̱th ɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bä bɛ ruac kɛ yɛ kä bä ji̱ wal ga̱a̱ bɛ la̱r nöp kɛ kui̱ gatdä nɛmɛ. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɣöö te naath tekɛ pal ɛ ce̱tkɛ mɛ ca pal ca thiec. Ca nɛ jɛ lat pan ca pal ca tuɔɔk ɛ ɣɛl dɛr i̱ duel kuɔth kɛnɛ deaconess amäni ram mi lɔr bä kä kɔn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ gaat youth diaal. Ci kɔn ɔ pal kɛ kui̱ kä mi lɛ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö te kɔn rɛy pal go̱o̱rɛ jɛ bä ɣöö bä nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn te ko̱r ɛmɛ lia̱a̱ mɛ. Lia̱a̱ mɛ te kɔn tinɛ. Ala lia̱a̱ mɛ te kɔn tinɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn bä kɛ bɛ ciöl yɛ. Mäni thok duël te kɔn ɛn bä kɛ thi̱n. Nuɔ̱ɔ̱ri te kɔn ɛn tekɛ lia̱a̱ ni kui̱ yiër kä Bentiu. Tin ca ka̱m lia̱a̱ kä ca mut la̱th rɛydiɛn ɛ täämɛ wur jäŋä. Tin bo̱o̱th kɛ ko̱ri kɛn bä ciötkiɛn bä kɛ bä ka̱m yɛ kɛ ɣöö canɛ lat pan ruac yɛ danɛ lat dä wanɛ mɛ pan ɛ jɛn te thi̱n ɛ täämɛ. Ɛn ɣöö thieckä Kuoth Nhial kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal ci män ci kɛn ya̱a̱tkiɛn käp manɛ dapä diaal. Ci kɛn ya̱a̱tkiɛn käp kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn tin te rɛy Nuer community kä na̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱ri in täämɛ kä ca thuɔ̱c ca nɛn ɛ kɛn. Pal kɛ kui̱diɛn ɣöö ɛn gua̱a̱mɛ wä nuɔ̱ɔ̱rɛ wä duɔ̱n cuɔ̱ɔ̱k kä kɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal tɔ̱ cɛ bi luny jɔw. Mi lat kɛ jɔc jɛn ɛ diaal kä jɛn puɔ̱nydɛ jɛn pal in pal kɛ naath ɛn ɛmɔ. Go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ amäni mänkun. Jɛn ɛ ti kɔn cia ko̱ri cia kä kap mäni ram ya kärɔɔd ɛn ɛ wacnä. Kɛn gaat ɛ ti bä ciötkiɛn bä kɛ ka̱m dieth kɛ kɛn ba kä ŋa̱c ɛ kɛn ba kä gɔ̱r ɛ kɛn kä ba kä ŋa̱c kä ba kä mat rɛy palikiɛn. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba latdɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔn täämɛ ŋän ba kulɛ tuɔɔnɛ ba tuɔɔk kɛ duɔ̱ŋ gatdädan mi cɔal kɛ Sim Wei. Dhol mi cɔal kɛ Sim Wei, Sim Wei ca käp kɛɛl kɛ gaat tëë kɔn ɛ ci wä dhɔr mi cɔal kɛ Pajut. Ca nɛn kä Naath Broadcasting ɛn ɣöö jɛn laarɛ jɛ dhol ɛmɛ i̱ jɛn ɛ gat jäŋä. Ɛ dee ja̱a̱ni, yes. Sim Wei kɛɛl kɛ dee ja̱a̱ni. Kä Sim kɛ kɛn gaat kɔn tin kɔn ka̱pkɛ. Min ba lat ɛ yɛn ji̱ wal gaak ɣöö gat ɛmɔ ce̱tkɛ min cia la̱t nhɔakä jɛ lɔ̱ŋ ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth kɛ min cia la̱t. Ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth kɛ min cia la̱t kɛ jɛn cia käp kä jɛn cia mat rɛy ɣa̱c yiaani tin kɔn ɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t tin ca ba̱r kɛɛl kɛ gaatkun ɛ ku yɛn ɛ moc kɛ treatment. Gat ɛmɔ ka̱pkɛ ni jɛ kɛ kɛn gaat tëë kɔn tëë pua̱thkɛ tëë cia liŋ ɛ ɣöö ka̱pkɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Jubɛ. Kɛ ɣöö bia ku la ŋäc ɛ ɣöö ti kɔn ɛ la̱t kɛ kä media kɛn kɛ thuɔ̱ɔ̱k bia ka nɛn ɛn kɛ waŋdun. Gat ɛmɔ cärkɛ jɔw in cɛ la̱r yɛ ciɛ dey. Gat ɛmɔ gat mi te duel gɔ̱rä mëëdan kä Nairobi bɛ ŋa̱c ɛ kä mäni parent kɛ. Dhol ɛmɔ cɔal i̱ Sim Wei ɛ dhol mi ca dap dhɔran kä Bentiu kä Mayandit. Kɛ kɛn gaat tëë kɔn tëë liŋ yɛn kɛ ca käp ɛ kumɛ kɛ ɣöö jɛn bikɛ wä ko̱o̱r. Min bä kulɛ la̱r yɛ jɛn nɛn yɛn nɛy tin kɔn ɛ gɔ̱r kä media. Ɛn raan kä kɛn nɛy tin diaal ɛ kɔn tin jäl kɛɛl kɛ kumɛ ɛn täämɛ. Ri̱wdiɛn diaal ti ŋuan ɛ kɛn cikɛ nɛy tin nhɔakɛ mi la̱tkɛ. Mi ca raan ca jɛ la ka̱pkɛ kä cɛ la̱r yɛ la ŋa̱th jɛn ɛ kɛɛl. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ kumɛ a i̱ ɣöö kɛ jɛn cɛ kɛ käp kɛn gaat Jinubin diaal kɔn tekɛ buɔ̱ɔ̱t kä jɛn cɛ kɛ naŋ duel wal. An tämɛ kɛ kɛn gaat kɔn thul kɔn kɛ yio̱w. Mun ni wä jɛn puɔ̱nydɛ ca yɛ thul yio̱w tämɛ la ɣöö jɛn raan a ji̱. But kɛ kɛn gaat tin kɔn ca käp ɛ kumɛ. Jiök ji̱ wal gaat ɣöö ka̱p ɛ Sim kɛ rɔɔdun kɛl, especially gaat tin kɔn ca dap dhɔra ŋän nyam rɔc kɛ yɛmɛ. Ŋa̱thɛ jɛ rɔc ɛmɛ la̱rɛ yɛmɛ tämɛ. Ɛ ɣöö bia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛ a i̱ ɣöö wä gat ɛmɔ. A thil ram mi bi rɔ nyɔk kɛ bä raar ɛ bɛ ruac ɛ jiäk kɛ jɔw nan ɛ la̱t kɛn ɛ tin kɔn tin ca jiɔm ca ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn la̱r kɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö. Hiɛ gat ɛmɔ jɛn hiɛ raan a ji̱. Gat ɛmɔ ciɛ raan a ji̱. Gat ɛmɔ jɛn jälɛ kɛɛl kɛ a ji̱ kɛ ɣöö kɛn ca kɛ käp kä Jubɛ. Mi ci Kuoth ɛ päl ɛ la ɣöö jɛn ka̱n ɛnä. Kui̱ mi ɛ cɛ thil duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö jɛn ɛ gat mi dap ɛ Bentiu ciɛ gat lɔɔkä. Dap kɛ jɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kä Bentiu. Thilɛ gua̱a̱m mi ŋäc yɛ. Mëë jäl kɛ mama ŋuan kɛ. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ na ri ca ri nyɛn i̱ ba̱r kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ɛn täämɛ. Kɛ ɣöö kɛn kui̱ kɛ kui̱ dee bar rɔ dee kɛ wä thi̱n. Ka̱n ŋa̱c i̱ ɣöö mɛ ka̱p kɛ naath ɣöö tëk naath ɛn täämɛ ko̱r jɔa mɛ jɛn an bä kulɛ tekɛ naath. La̱rä yɛ lär yɛn dhɔl maar diaal kɔn te kä wal gak ɣöö dhol i̱ cɔal i̱ Sim Wei ɛmɔ. Ka̱pɛ jɛ kɛɛl kɛ dhɔl kɔn tekɛ buɔ̱ɔ̱t la dämuɔɔrun. Cäŋ cɛ ben kɛɛl kɛ cɛ bi a ji̱ cɛ la̱th. Jɛn puɔ̱nydɛ ka̱p kɛnɛ jɛ pua̱th kɛnɛ jɛ. Nɛmɛ mi la̱rä yɛ, yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ kumɛ SPLA-IO tin cia la̱t mi gɔaa cia la̱t rɛy lɔɔkä. Kä la̱r ni yɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ ɣöö gat ɛmɔ ca käp ɛ kumɛ a ji̱ kɛ kɛn gaat tëë kɔn tëë pua̱thkɛ. Kä go̱o̱rɛ jɛ puc ɛ ɣöö jɛn bia nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gɔaa nɛy diaal kɔn in ruac kä media tin kɔn in la jiäk kɛn duɔ̱ɔ̱rä kɛn bi kɛn ɛ wä nööŋ raar. Min bä la̱r yɛ ɣöö gɔaa ɛ puc ɛ ɣöö tëë kɛn nɛy ti banɛ kɛ post. Gɔaa puc ɛ ɣöö jɛn ce̱tkɛ mɛ bä la̱t dɛn täämɛ bä kɛ cɔl ɛmäni ciötkiɛn mäni county ti bä kɛ thi̱n. Kɛ gaat ti kɔn tin ni kui̱ kiɛɛr a bä ni kui̱ ɛmɛ. Nɛy ti kɔn ni ca ka̱m ko̱r ɛmɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn i̱ ba na ba kɛ wä nä bä ciötkiɛn bä kɛ cɔl kä bä riet lamä. Ba la̱r ala ciek nuɔ̱ɔ̱rä kä nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi luni ɣöö puɔ̱nydɛ mi cä wä nɛy rɔm kɔn a gat ran rɛy duɔ̱p gua̱a̱th tëë thi̱n ɔ. Bä riet ɛnɛn ɛ luɔt ni jɛn raamɛ la jɛn puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ. Riet ɛ luɔt ni jɛn gat raamɛ la jɛn puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ. Ba la̱r kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn ti ka̱m kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti na̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ka̱m kɛ Kuoth today. Ci nuɔ̱ɔ̱rä ku pay kɛy kä cɛ ku la̱r a puc ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi wec nuɔ̱ɔ̱ri ba nɛy tin kɔn te rɛy tin la̱t kɛ ti jiäk kɛn ba ka̱m Kuoth. Lakin mi tëëkɛ ram mi ciek kɛ ram mɔ pal a ruac kä media kɛ kui̱ kä wä jɛn bia raan bia pär kɛ mi bia expose kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. Luni ɣöö Naath Broadcasting bä ji̱ jiɔn tämɛ ɣöö ruac nɛn ci lat ciɛ thuɔ̱ɔ̱. Ruac nɛn ci lat ciɛ thuɔ̱ɔ̱ mi nhɔk jɛ. Käm ni a raar kä jɛn kuɛ delete post ɛmɔ. Gat ɛmɛ lar ni Kuoth Nhial tɛ lɔc kɛ jɛn cɛ pɛn ti rɛ nɛn kɔn kä jɛn puɔ̱nydɛ ca käm kɔn Kuoth Nhial a ka̱n ɛnä. A jɛn thuɔ̱ɔ̱ŋ thuɔ̱ɔ̱ŋ kɔn ɛmɛ wur jäŋä. Dhol mi cɔal kɛ Sim Wei a dhol mi ca dap kä county Mayandit a gat mi ka̱p kɛn jɛ. Ca kä käp kɛn gaat ti rɔɔk ŋuan kɛ. Lakin ci tha̱a̱ŋ kiɛn rɔ nyɔk kɛ ba̱r tämɛ la wä ka kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Amäni mi wä yɛn wä nyɔk kɛ mi wä yɛn nyɔk kɛ jiäk cäŋ kɛn mi cia gat nuɔ̱ɔ̱rä cia bär kä cɛ nyuur. La jɔalɛ jɛ kɛ mi thiec jɛ kän yɛn ɛn nä. Tɛɛkɛ gaat ti tiɛn ti a ka̱p kɛn lakin kɛn general ti bä cɔl tiɛn te mɔ raan raan wä jiäk. Lathɛ jɛ kä video call ɛ bia nyuɔ̱n ɛ ciek kɛ ma juda. Na kɛn general i̱. Ala gaat nuɔ̱ɔ̱ri general i̱. So nɛmɛ jɛ nɛn ɛ bä lar kä bä tuɔɔn i̱ riet kä ɛn ɣöö ɣän bä ben kä ciöt nɛn ɛ kɔn tin kɔn tin la general i̱. Tin naŋ kɛ ko̱r ɛmɛ tämɛ ti ca mut lieth la ti dee diɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö duundan ciɛ ŋa̱r. Nuer community kɛɛliw bɛ tekɛ li̱eŋ a gɔaa ɣöö gaat tin kɔn tin na̱k kɛ kɛn täämɛ. Bia tekɛ ŋäc a gɔaa ɣöö gat ɛmɛ ɛ jɛn gat ɛnan ɛ ci lia̱a̱ cɛ te tetdädɛ. Bä bɛ raar ɛn tämɛ kɛ ciötkiɛn kä liɛŋɛ kɛ kɛn diaal bäkɛ kä county Mayom. Mun ni ɣöö tɛkɛ jɔw mi ci complain mi ci bɛ raar kä gaat Mayom County thia̱a̱. Ɣän min bä la̱r gaat Mayom County ti kɔn ɛ la li̱eŋ kä media ni ca kueth ni yɛ. Nuer community kɛɛliw mɛ la bɛɛkɛ mɛ bä riet mi ca lat dee wut kɛl kä show kɛy dɛŋ kä cɛ King Dɛŋ ba nyɔk kɛ mɛ ba repeat again. Ɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn tin wi̱i̱ ɛn tämɛ. Ɛ ɣöö kɔn canɛ thuɔ̱ɔ̱ nɛn nɛy diaal kɔn te kä ji̱ no̱o̱m ci ku riet man ni ja̱a̱ŋ ti ruac kɛ thok ja̱a̱ni. Thilɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri mɛ dee ŋuɔ̱t kä dee ŋuɔ̱t dee tɔ kɔr jäŋä. Ala kumɛ nɔmɔ mi diɛw yɛn ɛ ɣöö jɛn ɛ kän ɛ pëël jɛn cɛ pëël a cäŋ ba kɔn naŋ 2 years ɛn ɣöö te kɔn kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ben piny. Ɛn kumɛ nɔmɔ bɛ rɔ dhil kɛ mi pɛnɛ kä ci nɛy diaal kɔn te thi̱n ca thuɔ̱c ca ŋa̱c kɛ ɣöö kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛl kɛ kɔ pa̱a̱r kɛn i̱ yɛ. Mi wi̱i̱ naath ɛ jiök kɛ yɛn kuay Mayom ciɛ gaat kɔn ca dap kä Mayom County. Ɛ ɣöö jiök kɛ yɛ ɣöö yɛn ɛ duundan jɛ nɛn kuɛ thuɔ̱k kuɛ nɛn. Mëë wal mi cɛ nɛy diaal cɛ kɛ blindfold kɔ ciɛ Mayom kä ruaadɛ. Tekɛ nɛy diaal ɛ tɔ̱tɔ̱. Jɛn puɔ̱nydɛ tëëkɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛn tämɛ wi̱i̱ naath kɛ kɛ. Lakin kɛn general i̱ diaal ti la gaat tin buɔ̱m buɔ̱m. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɛn kɔn ca lia̱a̱ ca la ti dädiɛn mi wi̱i̱ naath pa̱a̱r kɛn i̱ yɛ kä jiök kɛn i̱ yɛ kuɛɛr rɔ ri̱t. Jiök kɛn i̱ yɛ cuarɛ li̱w. Kɛ ɣöö nɛy ti ti today mi wa lia̱a̱ wä jiäk kɛn canɛ töl kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kä gaat ti kɔn ca käp ɛ tämɛ ti ca naŋ ko̱o̱r gua̱thni diaal ni kä jalap nɛy ti kɔn nyi̱i̱k ɛn a kä buɔda kɛ gaat buli. Kä yuth kɛ kumɛ mi jiääk mi ci pëël jiök kɛn i̱ yɛ lap ɛ waŋdun. Mun ni ɣöö jɛn ca kueth ni yɛn, yɛn i̱ la wä bä raar tɔ bia wec ci na dee ruac kɛ Mayom County, Mayom County cɛ dee kän in a ruac kɛ jɛ ko̱ jɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ thok duël kä nɛy kɔn nɛy ti̱ti̱ tin kɔn go̱r kɛ ɣöö ba population a ba reduced. Mun ni ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛɛl kä kɔ cikɛ ŋän nyandɛ wä pal cä bi mac biɛt kɛ yɛ cäŋ mi la yɛn a wä pua̱t jiaak kuethɛ. Kɛ ɣöö ciaŋ ɛ bɛ näk kɛ kueth duŋni ɣöö kɛ nɛy te bä ruac kɛ kui̱diɛn today ti ba kɛ la mɔt kä kɛn bikɛ li̱w. Kɛ ɣöö kɛn wa gat gua̱nikiɛn wa kä nä. Mun ni ɣöö jɛn bä ciötkiɛn bä kɛ ka̱m raar ɛn tämɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa ɣöö bä kɛ lat ɛ jɔc. Kɛ nɛy ti̱ti̱ kɛ kɛ nɛy ti kɔn tin jäl kɛɛl kɛ kɔn bä kɛ kä Mayom County. Duŋni ɣöö jɛn ciɛ lia̱a̱ mɛ bam nɛy diaal ti la gaat Mayom. Ca kɛ Mayom ca kɛ päl kɛ ɣöö jɛn ca kɛ dap kä Mayom ba yi̱ŋ lar ɣöö jɛn ca kɛ dap kä Mayom County. Wanɛ thi̱n kä liɛŋɛ kɛ kä nɛ gat lamnikun. Gat in nhiam rɛydiɛn rɛy nɛn ti̱ti̱ ɛ general. Wur mi cɔal kɛ Tito Biɛl Wei. Biɛl Wi̱i̱, jɛn puɔ̱nydɛ jɛ ram ɛnan te dhɔr mi cɔal kɛn tämɛ te kä Ayod County. Ɛ jɛn wur in ci mac ciɛ ka̱m raar ɛ ɣöö mi wä luaak wä ben. Jɛn bɛ nyieeny kɛ jɛ kä Ayod County. A gat kɛl mi ca mul la te dee wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ lia̱a̱ 2026. Ɛn ɣöö jɛn bɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn te rɛy lɔɔkä ciɛ gaat di na̱a̱c gɛɛkä ti ca dap kɛɛl kɛ kɛ jɛn bɛ kä nä. An cɛ lar i̱ yes. Cɛ nɔmɔ cɛ tha̱a̱ny yɛn mamani diaal ram mëë cɔal ɛ Titu Biɛl Wi̱i̱. Biɛl Wi̱i̱ yɛ gat kɛl kä Mayom County mi la general mi te kɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. A jɛn ram kɛl inyuur yɛn kɛ kui̱dɛ today. Ɛn ɣöö Kuoth wec Nuääri mi tëë thi̱n. Biɛl Wi̱i̱ mi wee macdɛ wä ka̱m raar ɛ bɛ go̱r bɛ nyieeny kɛ Nuäär kä Pangak. Ɛ bɛ go̱r bɛ nyieeny kɛ Nuäär dhɔr mi cɔal kɛ Ayod County. Ɛ bɛ go̱r bɛ nyieeny kɛ Nuäär rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Lɔw Nuäär. Biɛl Wi̱i̱ ca mat rɛy nɛɛni diaal in kɔn in ca lam. Ɛ mani dapä ciɛ ɛ män wec Nuääri. Ɛn ɣöö jɛn mi nhɔk ɛ jɛn Biɛl Wi̱i̱. Kɛ gaat ti kɔn ti näk ɛ ro̱o̱l ɛnan in cɔal kɛ ro̱o̱l Nuääri. Ma cɛ bä nhɔk ni jɛn walɛ ɣöö jɛn ɛ bɛ go̱r ɛ ɣöö jɛn ɛ bɛ kä näk ɔ. Ɛ Biɛl Wi̱i̱ pɛn rɛy kɔ̱kä mi cɛ tɛt ɛ jɛn. Kɛ ko̱r 2026 ɛ general an kä gatdan kɛl. Mi ciɛ nhɔk wä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ li̱w kɛɛl bɛ nɛɛkɛ bɛ kɛ nä. Cɔalɛ Biɛl Wi̱i̱ tɛ dhɔr mi cɔal kɛ Ayod County right now jɛn ram nan te thi̱n. Te kɔn kɛ jɛn kuäär dee ni mi di̱i̱t min ca ku ka̱m buɔ̱m ɛ wur mi cɔal kɛ wur nan tekɛ thurɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Wur nan tekɛ thurɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ min cɔal kɛ Puɔl Naŋ. Wur nan cɛ nyin kɛ jɛn, jɛn cɛ nhiamdɛ cɛ cak cäk dɔ̱diɛn diɛ wä jɛ jɛn ɛ gat cie man ɛ gat luaak ma ŋuɛ̈ɛ̈n. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛ ram mi ca ka̱m wut ku jiɛɛn wä gaat man ɛ wek kɛ dua̱c mac. Wur ɛmɛ jɛn ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Mayom County cikɛ complain. Wur cɔal kɛ Makal Kuɔn. Makal Kuɔn Dɛɛŋ. Makal Kuɔn Dɛɛŋ ci Mayom County cɛ complain. Cɛ lar ɛ wä jɛn i̱ ciɛ gat Mayom. Lakin jɛn ɛ gat Mayom kɛ ɣöö ruacɛ kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä ma ruac kɛ ŋämɛ kä jɛn cɛ ma kɛ pi̱w Mayom. Ɛ ja̱ŋ Mayom. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛ ram mi ca ka̱m wut ɛ Salva Kiir Mayardit mi naŋ dee ni tin kɔn in jɛ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Jubɛ ɛn täämɛ kä wä rɛy lɔɔkä la ɣöö jɛn ɛ jɛ ram mi nan ciɛ lar yes. Cɛ tha̱a̱ny ɛ ɣöö jɛn bi lia̱a̱ bɛ te wanɛ yɛn mamani diaal tin kɔn in liŋ yɛn. Cɛ tha̱a̱ny ɛ ɣöö ɣän bä Nuɔ̱ɔ̱ri bä kɛ wänä. Makal Kuɔn ca lar ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ ja̱ŋ Mayom lakin cɛ mal kɛ pi̱w Mayom. Ɛn Makal Kuɔn ɛmɛ rɛy dhɔaar kä Köpɛ mëë nan ɛ wëë thi̱n ɛ tämɛ kä wëë ji̱kɛ wëë känä. Ɛ ram kɛl mi ci mi̱th kɛ kuan Köpɛ kɛ run. Cɛ te kä Köpɛ kɛ run ɛ la ɣöö jɛn cɛ mal kɛ pi̱kɛ. Ca Makal Kuɔn ca la rɛy bä li̱th ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn ɛ cɛ mal kɛ pi̱kiɛn kä Mayom County. Ɛ wäni rɛy dhɔaar kɛ ɣöö cɛ nyuur kɛɛl kɛ gaat gɛɛkä kä Mayom County. Yɛn nɛy diaal kɔn ɛ liŋ yɛn jɔwdä ca Makal Kuɔn ca la li̱th ɛ ɣöö Kuoth mi nhɔk ɛ jɛ. Makal Kuɔn dɔ̱mɛ kɛl ɛ bɛ ya̱t Nuɔ̱ɔ̱rä. Bi rɛwdɛ bɛ lat dɔ̱mɛ pɛn puɔ̱nydɛ. Lathɛ ji̱ piny ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nɔ amäni yɛn ciek Makal Kuɔn yɛn ɛ ciek wurɛ mi cɔal kɛ Titu. Ciek ɛmɛ ruac kɛ yɛmɛ ɛ ciek mi ca gaat mani ca kɛ nä kä cɔwda waŋ köör. Ala ɣöö jɛn wa jɛ nä mun ni ɣöö mi bɛ gɔaa puc ɛn ɣöö banɛ la män jɔwni kɔn diaal. Wanɛ thi̱n män jɔwni diaal ni kɔn te rɛy lɔɔkä ka bɛ ya̱tkun ni kui̱ yiëër amäni kui̱ rɛdiɛn ɛmɛ kɛ kui̱ wuni ti̱ti̱. Ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi wa cɔwkun wa kɛ nyɔk kɛ mi na̱k kɛ kɛ ɛ wuni ti̱ti̱. Go̱rɛ jɛ bɛ ɣöö yɛn bia te kɛɛl kɛ yɛn mamani diaal kɔn rɛy palä. Wurɛ mɛ cɔal i̱ Makal Kuɔnɛ ɛ ja̱ŋ Mayom County kä jɛn ja̱ rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ cɛ mal kɛ pi̱w Mayom ɛ gat gɛɛkä. Ca man muɔ̱t ɛn ni ma no̱o̱ŋ jɛ ma kä Mayom County ɣöö tɛkɛ maar kɛ ji̱ Mayom. Ɛn tämɛ ram kɛl mi wëë ji̱n Makal Kuɔn ca ji̱ la̱th muɔ̱t ɛ ɣöö mi nhɔk i̱ jɛ ɛ ɣöö bi lia̱a̱ biɛ jiɛ. Dɔ̱nydu kɛ mun lual ɛmɔ ci bi luny jɔw. Ca Makal Kuɔn ɛ ram kɛl kä nɛy ti kɔn tin ca tin te rɛy köör ɛmɔ kä jɛ ram ɛ naŋ köör. Te kɔn kɛ gua̱ndan mi cɔal kɛ Matthew Pul Ja̱ŋ. Matthew Pul Ja̱ŋ ɛmɛ jɛn gat kɛl in bɛc ni jɛn ɛ gɔaa. A jɛn gat kɛl in bɛc ni jɛn ɛ gɔaa mi juɔc gaat ɛn tämɛ rɛy dhɔaar kä Unity State. A jɛn ram mi nan te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Biem Tɔk. Matthew Pul Ja̱ŋ wur mi ciɛw ciɛw mi ŋɛɛny ɛ puc ɛ la ɣöö jɛn tɛkɛ riɛm gan gɛɛkä. Ɛ wur mi ciɛw ciɛw mi ŋɛɛny ɛ puc mi liɛŋ kɛ duundɛ wur jäŋä. Duundɛ ɣöö ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ yɛn ɛ ti naath diaal. Ci wur mi cɔal kɛ Matthew Pul Ja̱ŋ cɛ tha̱a̱ny kä cɛ lar yes. Gaat Unity State tëë ca ca thi̱n ala mun gua̱n ɛ ya̱k a lapdɛ thi̱n mëë kuɛn kɛ man kɛnɛ kɛ mëë kuɛn man kɛnɛ gua̱n thi̱n. Wec yɛ dan ɛ ca ŋuɔ̱tdɛ kɛɛliw ca la̱th thi̱n kä cɛ da̱p gaat cɛ lar yes bɛ ji̱ kɛ nä. Wur mi cɔal kɛ Matthew Pul Ja̱ŋ. Ala ɣöö jɛn ca jɛ lar ɛ nɛy ti kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ ɣöö känɛ rɔɔdɛ ni ri̱t. Matthew Pul Ja̱ŋ kɛ ɣöö liŋä gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Ɛ ŋän nyaagɛ kä mi ciek kɛ ji̱. Kä ci nɛy i̱ cɔl ala ɣöö cakɛ jɔɔk tëë kɔn dee ca nän kɛ 2013. Tëë ti rɛydiɛn. Jɔɔk tëë kɔn tëë ci wä cɔl nɛy kɛn tämɛ kɛ kui̱du. Ɛ ɣöö mi bɛ kään ala ɣöö jɛn ci jɛ go̱r. Ɛ ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Unity State. Bi gaatkiɛn ciɛ män jɔɔkni ti kɔn. Bikɛ nyɔk kɛ mi, bikɛ moc kɛ tëk. Matthew Pul Ja̱ŋ ca la̱th kä bok lieth. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ca Matthew Pul Ja̱ŋ ca la̱th kä bok lieth. Ɛn ɣöö dawä bɛ yiath gaat Unity State ɔ. Ci Matthew Pul Ja̱ŋ cɛ bi luny jɔw. Liɛŋɛ jɛ a gɔaa ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛn ɣöö jɛn ɛ ram kɛl dhɔr mi cɔal kɛ Mayom County. Cɔalɛ Matthew Pul Ja̱ŋ kä gat kɛl kä nɛy tin diaal tin kɔn ɛ ca lar i̱ yes. Ca thil pä jiök kɛn ɛn täämɛ ɣöö kɔn ɛ bakɔ lia̱a̱ mɛ ku cuɔt. Bakɔ do̱r Nuɔ̱ɔ̱rä bakɔ cuth. Mun ni ɣöö ram ɛ ba kulɛ bä näk kɛ jɔak yɔ. Mi wee kɔn kulɛ wä thuu ba bɛ näk kɛ jɔak. Lakin ca lia̱a̱dan la̱th ti dädɛ. Kä canɛ jɛ lar i̱ yes. Mɛth yɔ pul ja̱ŋ mani yɛn gaat mɛth yɔ pul ja̱ŋ. Kɛ ɣöö ci guurun ɛnɔ kä cɛ tha̱a̱ny yɛn män tin kɔn ɛn ŋäc yɛn gɔɔy cua. Ŋa̱cɛ jɛ gɔaa kä naŋ jɛ kɛ rɔɔdun kɛɛl ɣöö ti ti lat kɛ ti kɛ ti ci ku pay pɛn lɔc nuääri ci nuääri män jɔɔkni tin kɔn ca cɔw kiɛn na cikɛ bä raar kɛ pa̱r. Kä jɛn bɛ guäär kä jɛ ɣöö ba nɛmɛ ba naŋ kɛ rɔɔdiɛn kɛɛl. Sorry, ji̱ ram ɛ yɔt ŋä kämɛ kä ti kä nɛn ŋä ta̱a̱ kä lay mi lo̱o̱ni ruac ɛ lat ɛmɛ. Cɛ tuɔɔk cɛ thuɔɔk. La̱rä ni jɛ ji̱ duel Kuɔth. Yɛn ŋi̱ a lɛri diaal mɛ yɛ pul ja̱ŋ. Sorry, ji̱ ram ɔ ŋä jɛ wä kui̱n tram ni ŋa̱t kä däk. Bi bä lɔk wala wi̱i̱ wä kui̱ läni. Yɛn ŋi̱ a lɛri duel Kuɔth diaal kɛ di̱t kɛn ni naŋ ɛ ciɔn mi cɔal kɛ mɛ yɛ pul ja̱ŋ. Mɛ yɛ pul ja̱ŋ a ram kɛɛl kä yɛn gaat kä gaatkun. Kä bɛ yaatkun yɛn män diaal manɛ dapä diaal män jɔɔkni diaal wiaa piny kɛ ciöt mɛ yɛ pul. Mi wëë kän ci mɛ yɛ pul rɔɔdɛ wëë ri̱t. Kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ kä cɛ naath kɔn nä a ca naath kɔn nä te dee kä na̱k kɛ naath ni ciaŋ. Ɛ but dee kɛ mi nääk na̱k kä gaat Bentiu. A ɛ mɛ yɛ pul. Ɛ mɛ yɛ pul. A waŋ caŋ cɛ nɛn a li̱w kɛɛl a gaat ɛ bɛ nä rɛ kä Bentiu. A jɛ ram mi ca lia̱a̱l ɛ te dee wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Te kɔn kɛ ram kɛɛl mi cɔal kɛ Manyuat. Manyuat ɛ jɛ ram nɛn guur ma kal kuɔn ɛ gar gɛɛ kä pa̱ny. Yɛn gaat gɛɛ kä diaal män jɔɔkni diaal te rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Lou Nuer community. Yɛn män jɔɔkni diaal in cɔal kɛ Lou Nuer community ɛ gar gɛɛ kä pa̱ny jɛn te kä Mayom County. Luni ɣöö jɛn cɛ jiɛɛn ɛ tämɛ jɛ ram nɛn guur wur mi cɔal kɛ ma kal kuɔn. Kä ti̱ti̱ kɛ general kɔn ti den ɛ tööl kɛ lia̱a̱diɛn. Duundɛ ɣöö kɛ ɣöö ca lia̱a̱dan la te dee diɛn kɛ gaat ti wanɛ rɔ päär kɛ kɛ. Kɛ gaat ti wanɛ rɔ päär kɛ kɛ. Canɛ lia̱a̱diɛn bi tim mi luni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn mi nhɔk Kuothɛ. Mi nhɔk Kuothɛ ɛn gua̱a̱th bikɛ wä thi̱n ɔ cikɛ bi luny jɔw. Gaari mi liŋ yɛn i̱ gua̱a̱th ti yɛn thi̱n ɛ kɔŋ ŋa̱c jɛ gɔaa wä ti yɛn gui̱. Ti ri̱i̱k kɛ ti la thuɔɔk kä kɛ ti banɛ loc. Mi luni ɣöö nɛy diaal bikɛ wä nyuurä kä bi naath bikɛ wi̱i̱ kɛ kui̱dun kɛ ɣöö yɛn ca yɛ dap kɛ riɛm nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ci raan rɔɔdɛ ri̱t ɛn tämɛ kɛ jɛn wä ki̱n ɛmɛ te yɛn thi̱n ɛ. A bia ku ka̱m ni mɔckun tɛkɛ kumɛ te yɛn ɛ ko̱r kumɛ mi ci pëël. Wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit te ruac thokdan ɛ ja ko̱r kɛnɛ ciekdɛ ni ɣa yɛn kɛ duun cɔc kɛ duun däman thutdɛ. Ɛ ɣa yɛn mi ci dämaar ciɛ woc ban nyieny kɔn jɛ kä bä kumɛ du badä ci ɣa yɛn mat kɛnɛ nyaadɛ kɛ ɣöö ca ŋäc kɛnɛ duun duëëliɛn ɛ mi cɔal kɛ ɛ duun business, ɛ business family. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn ɛn ni la̱t kɛ kɛn ciɛ mi lɛ ŋuɔ̱t tämɛ la kumɛ yɛn pua̱nykun gaatkun ka dɔari. Gua̱n te yɛn thi̱n tämɛ tha̱a̱ŋkun mi tɛk kɛ ram mi käp salary kä yɛn gaat diaal ti ri ciötkiɛn cikɛ cɔɔl ti kui̱kɛ. Kɛ yɛn ɛ ti thil. Kɛ ɣöö cia nɔ cakɛ ciötkun ka̱m raar today kä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ku yɛn kɛ yɛn 8500. Kɛ yɛn 8565. Yɛn diaal liɛŋɛ jɛ gɔaa kɛ yɛn diaal ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö ri̱wdun diaal ti ŋuan ɛ kɛn liŋ yɛn ɛn tämɛ thok ɛmɛ ruac kɛ ŋämɛ. Wuni ti̱ti̱ kɛ kɛn wuni kɔn ɛ na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn. Tin na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn rɛy kɛ mi ca nɛn ɛ kɛn ɛ jɔc ɛn ɣöö kumɛ cɛ pëël. Kɛ kɛn ɛ ri kɔn ɛ ca ka̱m liakun ɛ la muɛn yɛ kɛ warning. Ɛn ɣöö ram mi wä jɛ wä nhɔ ɛ bɛ kac raar ɛ bɛ lar ɣä bɛ ko̱r bɛ tɛɛr cɛ bi luny jɔw. Cɛ bi luny jɔw. Mänkun tuɔɔk ɛ wiee ni cɔrnɛ yɛn män ga̱a̱n ti̱ti̱ tuɔɔk ɛ wiee ni cɔrnɛ. Bia rɛɛt lɔc jɛ ce̱tkɛ mɔ lat kɛ kɛn ɔ. Bia can lɔc jɛ kɛ ɣöö nɛy ti na̱k kɛ tɔ̱ kɛ gaan man nath kɛ nɛy ti na̱k kɛ tɔ̱ kɛ cɔw nath kɛ nɛy ti na̱k kɛ tɔ̱ kɛ gua̱n nath. Kɛ nɛy ti diaal kɔn kɛ gaat gua̱n kɛn te ni kɛn kɛ riɛm. Ɛ population ɛn kua reduce today kɛ gaatkiɛn. Ɛn ɣöö kɛn tekɛ kɛ buɔ̱m kä kumɛ kä tekɛ kɛ mäc tin di̱t kɔn. Ciɛ buɔ̱m mi dee raan kän cɛ duel man cɛ yɛ nɛn mi ci gaat rian ɛ di ca bal ɛ kuän. A kualɛ go̱r rin nyɛ riäŋä ci bi ria̱ŋ ni yɛn ala ɣöö bia kulɛ gɔw bi gaatkun lɔ gɔ̱a̱r kä bɛ tekɛ gaat bia wä jakä rɛ̈ni. Ca yɛ lam ɛ wei. Ca yɛ lam ɛ wei. Kä jɛn ruac ɛn ɛ go̱o̱rɛ ɣöö bi ben kɛ ŋäraarɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ yɛn ɛ ti naath ti kɔn te palɛ yɛn mamani diaal lath jɛ lät. Ɛ nɛy diaal pär kɛɛl ɛ bi nɛy diaal nyuur kɛɛl. A gaat man ni nɛy diaal kɔn wanä a gaari a riɛmdiɛn a rɔɔdɛ ri̱t ɛ kɛ nɛy tëë ca näk kɛn ɣɔrɛ dee ciek kɛ nɛy tëë ca näk kä Pajut. Kɛn gaat tëë pay näk kä Pajut ɛ kän ji̱diɛn ɛ pa̱t. Mi wä gaat ɛ wä cop thi̱n ɛ bikɛ cop ɛn gua̱a̱th ɛmɔ Kuoth wei. Kuoth wei bɛ gaat ɛ bɛ kɛ naŋ. Pila ram a kuec ɛmɔ lɔ a kuec ɛmɔ kä lɔw diaal ɛ kɔn te jäl ti te kui̱ kumɛ. Cakɛ yɛ ciöl Kuoth wei. A ci ma kac kä män diaal kapɛ ya̱a̱tkun ciek min te ciek ŋuɔ̱t ɛ ciek ɛ yietdɛ. Yietdɛ mɛ thuk ɛ na mi ci ciek cɛ yietdɛ cɛ käpɛ cɛ duel ɛ cɛ gääth thil ya. Jɛn puɔ̱nydɛ la ri̱tdɛ yɛn män jɔɔnɛ diaal kapɛ ya̱a̱tkun. Ya̱a̱t tëë ca käm ni tëë ca kuɛn yɛ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bä nööŋ kä kɛn gaat tin kɔn ɛ te kä Mayom County. Mi luni wä gaat ɛ ti̱i̱ kɛ gaat Mayom County ti ca mut ca la thietdädiɛn. Mi luni wä jɛn puɔ̱nydɛ ti cuɔ̱ŋ kulɛ bä raar kä gaat ti ci ruac thia̱a̱ŋ ca lar kɛn wä cuarɛ ni diaal cuarɛ kɛ bak. Mi tɛɛk kɛ luaak mi ci kac raar ka̱m ni jɛ raar ala luaak yɛn lɔw te lɔw te thi̱n tɔ yɛn nɛy tin diaal kɔn ŋäc yɛn kɛn nɛy te rɔɔdɛ piny tɔ. Ka̱mɛ ŋäc ciötkiɛn bä. Bä kɛ bä pua̱t jiath kä jɛn ba kɛ bä mat rɛy bɔw lieth. Lia̱a̱ 2026 ɛmɛ nɛy diaal bikɛ li̱w kɛɛl. Mi luni wä jɛn ci bi li̱w ni Salva kä ruaadɛ kɛn diaal bɛ li̱w bikɛ li̱w kɛɛl bi kɔn li̱w ni kɛn biɛn kuɔ̱riɛn kulɛ wä li̱w kɛ jɔak. Mi luni wä kɛn gaat kɔn diaal thun duel i̱ kɔn ba kɛ ka̱m raar inɔ. Ti̱ti̱ cä cuɔ̱ŋ kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ gaat kɔn ti la general i̱ tin na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn ni kui̱ yiëër ɛmɛni kui̱ rɔ̱diɛn ɛmɛ. Kɛ kɛn gaat i̱ ciek kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ banɛ ben kä fundraising dan kɛ nɛy ti kɔn tëë ci ben kä ŋä. Tha̱a̱ŋkiɛn kän nyinkiɛn kän ŋäni cop ci tha̱a̱ŋkiɛn ci nyinkiɛn cikɛ cop. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia kɛ liŋ yɛn ɛ ci naath känɛ galamnikun kä yɛn ti̱i̱m wä kɛɛliw mäni yɛn dhɔɔl te duel wal. Dhɔl te duel wal känɛ galam ni kun kɛ yio̱w te ti te thɔlä te kä nuääri thɔlä kɛ kɛ ciötdun. Mi wakä ɣɔl ni duɔ̱ɔ̱r run bia bä raar ruŋ yɛn kɛ ruac kɛ yɛn diaal tɔ gaat ti ci gɔ̱a̱r. Bia bä raar kä bia nuääri bɛ jiɔ nyandɛ wɛɛt danɛ ku te yɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Camɛ ni nyin kɔn. Cɛ nyinkun cɛ kɛ cam. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ känɛ galam ni kun kä liɛŋɛ ji̱thkun kɛ yɛn cia ɣɔr. Nɛy ti̱ti̱ kä nɛy ti kɔn ca yɛ moc kɛ yio̱w ti ci cop kä yɛ amäni nɛy ti kɔn ŋot jäl. Ruac ɛmɛ ba kän tämɛ ɣöö jɛn bä yɛ ciöl nɛy ti kɔn ci ben te kɔn kɛ nyimandan kä nyadan mi cä ciötdä kɔn cɔl mɛɛdan cɔalɛ Mɛri Yieen. Cɔalɛ Nyɛtuɔr Yieen. Nyɛtuɔr Yieen ɛ nyam kɛl mi ca dap kä Akobo County. Jɛn mɛɛdan cɛ lar ɛ ɣöö bɛ yio̱w ti 50 bɛ kä yuɔr piny Canadian dollars. Min ci duɔ̱ɔ̱r bɛ wä däär cɛ yio̱kɛ cɛ kɛ jakä kuɔr Mɛri Nyɛtuɔr Yieen ci yio̱kɛ cikɛ cop kä ŋä. Te kɔn kɛ nyimandan kɛl mi te dhɔr mi cɔal kɛ Europe, tekɛ Europe. Jɛn ɛ jɛn ca ciötdɛ ca bi lar ɛ nyaa Akobo bä cɛ yio̱w ti 410 jɛn cɛ kɛ yuɔr piny. Ram mɛ cɛ lar ɣöö ca ciötdɛ ca bi lar cɛ yio̱w ti 410 Europe cɛ kɛ yuɔr piny. A ram kɛl mi ci gaari cɛ kɛ moc kɛ contribution. Te kɔn kɛ mandan mi cɔal kɛ Rebecca Nyaŋ, Rebecca Nyaŋ jɛn ɛ nyɛ dhɔaran kä Unity State dhɔr mi cɔal kɛ, ca dap kä Jagɛy. Ɛ nyɛ Jagɛy but jɛn ɛ ciek Guli. Cɛ gaat kɔn ciɛ gaatkɛ tin kɔn te piny kɛ juey. Jɛn cɛ kɛ moc kɛ yio̱w ti $50. Kä nɛy ti ti kɛ kä nɛy ti kɔn ci ben kä ŋä. Kä nɛy te diaal te kɔn ɛ yɛ kɔn cal kɛ nhiam la luɔyɛ ni kɛn täämɛ kɛ wä jɛn ba wä kulɛ ti ɛ team. Yɛn team bia nɛy da̱a̱r rɛw kä nɛy ti ti bia kɛ tik. Ci yio̱w kɛn cikɛ cop. Ram mi ciek kɛ Mɛri Nyɛtuɔr Yieen ci yio̱w kɛ cikɛ cop. Nyimandan ɛmɛ jɛn ca ciötdɛ bi lar tekɛ yio̱w ti 410. Jɛn cɛ ci yio̱w kɛ cikɛ cop. Kä nɛy ti ti kɛ nɛy ti kɔn ci ben kä Mɛri Nyandɔɔ mäni yɛn dhɔl. Nɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa kɛ nɛy ti̱ti̱ kɛ nɛɛkun tin kɔn te kɛɛl kɛ yɛ tin ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö yɛn pua̱nykun min näk yɛ ca yɛ näk wänä. Kɛ nɛy ti ca nhɔk kɛn ɣöö yɛn pua̱nykun ba yɛ moc kɛ contribution. Mi luni ɣöö ŋän ci lɔcdä cɛ tɛɛth kɛ family ni tin kɔn ca tetkiɛn ca kä ri̱c. Ciekɛ yɛn ciɛ maari kɔ diaal ŋän mi la latdä gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ ŋän thur yio̱o̱ni kɛ yio̱w ti kɔn wä kä moment, but kɛn yio̱w ti̱ti̱ bɛ kɛ pa̱a̱t kä mi nan lɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö kɛn gaat ti kɛ kɛn a yian kɔn thol kɛ yio̱w. Mi luni wä la laarä jɛ kɛ gaan maari kɛ kui̱ kä wä ci lɔcdä cɛ jiath cäŋ ɛ pan ɛ ca ŋä yɔ̱a̱ telephone kä cä dhɔl nɛn piny cä ben kä yɛ. Ala nyimandiɛn lakin min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kɛn wä kä ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɔn kɛn diaal cik yio̱w tëë diaal tɔ̱tɔ̱ cikɛ cop. Yio̱w diaal tɔ̱tɔ̱ cikɛ cop kä kɛ kä ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɔn cikɛ cop kä kɛ. Mi luni wä nɛy ti kɔn ci yio̱wkiɛn cikɛ cop kä ŋä kɛ nɛy da̱ŋ bärɔw. Ti rɛydiɛn tha̱a̱ŋkiɛn tekɛ 50 ni, tha̱a̱ŋkiɛn tekɛ kɛ 20 ni. Nɛy da̱ŋ bärɔw tɔ̱tɔ̱ ci yio̱o̱kiɛn cikɛ cop. Cikɛ cop kä gaari, cikɛ cop kä ji̱ buɔ̱ɔ̱ni te te däär. Amäni nɛy ti kɔn te kui̱ mi kɛ wä cä gua̱thkiɛn bi lɛ lat. Kä jɛn ɛn go̱o̱rä nɔmɔ ba la̱r yɛ. Ti ti kɛ kɛn kɔn ci ben ci lɔcdä cɛ tɛɛth kä yɛn nyier wec gua̱a̱r diaal. Mani dapä diaal tin kɔn in guɛl kɛ gaatkiɛn. Nɛmɛ jɛn ko̱r in di̱t ni jɛn. Ca la̱r yɛ gɔaa ɣöö kɔn nɛmɛ bɛ bɛy yɛ puc yɛ puc kɛ kɔn. Bɛ bɛy yɛ ŋi̱ny yɛ ŋi̱ny kɛ kɔn. Kɔn i̱ ti na bɛ bɛy kɛ kɔn. Duŋdɛ ɣöö kɔn banɛ rɔ̱dan rut mi wä kɔn wä rut jɛn puɔ̱nydɛ jɛn thokdɛ. Yɛn i̱ diaal in kɔn in ŋot raan känɛ ni cop. Guɛlɛ ŋä gua̱nan tekɛ thi̱n gaat kɔn ŋot buɔ̱t kɛn ɣän bɛc kɛ. Cia kɛ nɛn kä social media ci mɛ wä la lat ni jɛ. Cia kɛ nɛn kä social media ɣöö pua̱nykiɛn cɛ kɛ ruɔ̱ny mɛɛdan buɔ̱tkiɛn thiɛkɛ. Tɛkɛ tha̱a̱ŋkiɛn i̱ ca dee ŋuɔ̱t. Ɛ dee ma, ɛ dee jɛn dɔ̱ ma yɛn di̱i̱t. But ŋän göörä jɛ ɣöö jɛn lua̱ŋnɛ kɛ. Lua̱ŋnɛ kɛ kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn nɛy ti kɔn tek kä kɛɛl ba kɛ kulɛ thal ma di̱i̱t ɛni kä kɛn bä ba pua̱nykiɛn ba kɛ go̱r wäl ɛnan yiër kɛn pua̱nykiɛn kɛ ca ŋa̱c ca nɛ ŋa̱c tämɛ ɣöö yuk ɛn ɛnan ɛ lo̱n a ca tu. Ci thil pä tu lakin tɛkɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ ji̱ kɛ wal kɛ jɛ. Duŋdɛ ɣöö jɛn ji̱ kɛ kɛ yio̱w kɛ ɣöö cikɛ ŋa̱t ni kɔn. Kɛ kɛn gaat kɔn tekɛ buɔ̱ɔ̱t tin kɔn luäk kɔn kɛ kuän kä luäk kɔn kɛ wäl yiër kɛ pua̱nykiɛn kä jɛn bä luäk kɔn kɛ bä kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn ja̱l ɛnan ɛ gua̱n tekɛ thi̱n. Mi ca dee ŋa̱c ɛ kɛn bä la tɛkɛ tɛ̈ la lät kɛn ni bat cä bi la lat ni kɛ. A jɛn lar ɛn ɛmɔ la ɣöö ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi liɛpä kä yɛn ɛ kä diaal tin kɔn te kä social media. Ɛn ɣöö ti̱ti̱ kɛ ti tëk la känɛ galam ni kun kä mäni yɛn dhɔl bɛ cäŋ kɛɛl ɛ raan ci puɔ̱c ɛ nyandɔw mi ca dap kɛɛl kɛ kɔ. Ɛŋä nyandɔw mi kuël mi kɔn na kä media ben run bi ŋä expose. A jɛn ɛn la nɛn yɛn tämɛ la ba̱a̱r raar kɛ bok ɛmɛ bä kɛ bɛ ciöl yɛ. Yɛn ɛ diaal tɔ̱ känɛ galam ni kun kä bia ja̱ ŋa̱c yɛ mi kän ben la yɛn a liŋ ɛ tämɛ ɣöö ba lar ɛ kän kɛ ben. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ na ric la lar kärɔ̱diɛn. Kä jɛn pua̱nykiɛn kän kɛ ben lakin ŋuɔ̱t ɛ still la kua̱kɛ cɔɔl. Kä kɛn ka dup bikɛ ben mi ŋuɔ̱t ilɛ ɣöö ti kɛ te lɔcdu kɛ tiey. Ji̱ ram a ti gua̱a̱r ma ti thi̱n ɔ kuŋä in bɔk kä ji̱n bi gaat kɔn bikɛ guil. Moc ikä kɛ wäl mi ba wä yi̱r pua̱nykiɛn kɔn tin bɛc kä moc kɛ kɛ yio̱w ma di̱t ɛ kä ti ba wä man ma di̱t ɛ kɛn. A jɛn an go̱o̱r a ba lar kɔn ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö ruac nan lat kɛ kɛ duŋ gatdä dan ni sim wei. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Walgak, especially dhɔl tin cɔal kɛ gan maar. Dho̱l ɛnan kapɛ jɛ kɛ rɔɔdun kɛɛl a jɛl kɛɛl kɛ yɛ gan nan kap kɛ ni yɛ kɛn gaat ɛ ya nyä ŋuan kɛ. Mi ci Kuoth kɔn kam dho̱l mi cɔal kɛ sim wei ɛ tekɛ kam ni jɛ kɛ tet kɔn kɛɛl ɛ la ɣöö jɛn ciɛ raan kumɛ kɛ kɛn yɛ ti kɔn ɛ käp ɛ kumɛ kɛ kumɛ jɛn ma yɛ ni gaat ti kɔn ɛ cɔal kɛ gaat gɔ̱a̱ri. Kɛ kɛn ɛ ma yɛ dho̱l ɛmɔ ɛ gan mi ci gɔ̱a̱r kä Nairobi ŋa̱c ni puɔ̱nydɛ mäni ni ciɛ man ŋa̱c ɛ kɛ. Ciɛ gat mi dee mɛ rɛl ana ji̱ ma lia̱a̱dɛ. Lakin kä ɣöö cɛ käp thilɛ buɔ̱m. Kä gua̱a̱th mi cɛ cua wa gua̱a̱th mi kui̱cɛ. Kɛn kɛ kɛn gaat tɛ kɔn ɛ peace kä East Africa. La̱rä yɛn diaal lär yɛn piny ti kɔn ɛ ci bɛ raar kɛ ɣöö cia dho̱l ɛmɛ cia gɔ̱a̱r warɛgani ti ji̱ ti kɔn ɛ cɛ nɛn ɛ kac. Tin diaal ɛ kɔn kɛ ka̱ny ni kuɛ̈k kä cuth kä bia kä woc. Cuanɛ gatdan cuanɛ jakä jiäk lɔcdä kɛ com mun gua̱n kä yi Kuoth ɛ wä nyɔk kɛ käm yɛ. Kä jɛn Kuoth cuŋni. Ɛmɛ ca jɛ kɛ ɣöö bi Sim bɛ tëk. Sim wee ciɛ gat mi jiääk kä jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ gat mi wa jiäk wänä. Kä bɛ jɛn wur jäŋ ɛmɛn ciɛ jiäk wä jɛn bɛ kɔn thuk kɔn nuääri. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ bä luɔc jɔw kɛ jɛn wä kiɛn ɛ bä rɔɔdɛ kuɔ ga̱a̱r raar pi̱th kä yɛn diaal. Nɛy tin kɔn ɛ ca ti diɛn ca ri kɛn Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi ciötdä. Ciɛ go̱o̱rä fundraising kä yɛ nɛy tin naath. Ram mi te lɔcdɛ kɛ luäk bi ŋäc cuɔ̱ŋ inbox kä bä ji̱ ka̱m detail nɛnɛ tin kɔn tin ka̱p kɛ yio̱w kɛn. Thank you so much kä banɛ jɛ kɛ tha̱a̱ŋ kɔn te wek kɛ ben tɔ.